A'hneiv zipv mienh muoz yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Yie se Zeux Jiem En orqc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, gunv liouh hnyouv tengx jienv hnamv yaac tengx jienv corng naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Ging-Sou se benx Tin-Hungh nyei waac, yietc zungv maaih 66 buonv. Bun nqoi benx loz-ngaengc waac 39 buonv orqc, liuz benx siang-ngaengc waac 27 buonv. Tin-Hungh ganh dorh mienh fiev daaih. Ging-Sou maaih lamh longc weic njaaux mienh, gorngv hemx mienh yaac zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, yaac njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maaih deix mienh sienx Ging-Sou nyei waac yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, ninh mbuo nyei maengc ziouc tiuv daaih benx kuv mienh mi'aqv orqc. Yie yaac fih hnangv nyei sienx gorngv Ging-Sou se maaih qaqv yaac maaih hatc maaz, haih tengx duqv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic nyei ziangh maengc, se gorngv mbuo sienx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih ih hnoi mbuo aengx jiez gorn yiem Aa^motv da'5 zaang 18 mingh taux 27 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo ndaangc jiez gorn nyei ziangh hoc nor, oix bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux, tov Ziouv nyei Singx Lingh tengx benx mbuo nyei fin-saeng dorh mbuo porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, yie mbuo ceng meih, taaih meih. Meih se yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, nernh jiex nyei Ziouv, cing-nzengc jiex nyei Tin-Hungh, yiem gormx norm-norm dorngx, muangx haiz yie mbuo dauh dauh mienh daux gaux nyei waac. Ih hnoi yie mbuo jiez gorn porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx fin-saeng dorh yie mbuo bieqc hnyouv oc, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv oix njaaux nyei dorngx. Yie lengc jeiv daux gaux weic ih hnoi muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh caux ninh mbuo jiu tong, caux ninh mbuo gorngv waac. Fih hnangv nyei, daux gaux weic yie ganh dongh fu-sux meih, zoux Ziouv nyei bou yiem naaiv dienx taaih porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Tov Ziouv korv-lienh yie bun maaih waac bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh gunv jienv dorh joux-joux waac yiem Ziouv daaih, haih porv duqv nqaengc, porv duqv mengh bun mienh haih bieqc hnyouv, yaac haih dorh daaih longc yiem ganh nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yietc zungv yie mbuo baamh mienh maiv haih zoux, cingx daaih oix zuqc kaux bangc meih hnangv, tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, yaac haih dorh daaih longc ceix ganh nyei maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Aa^motv da'5 zaang 18 yiemc, Ging-Sou jiez gorn hnangv naaiv gorngv, Zuov jienv Ziouv nyei hnoi wuov deix oix zuqc kouv aqv. Meih mbuo weic haaix diuc zuov Ziouv nyei hnoi? Wuov norm hnoi se hmuangx nyei hnoi, maiv zeiz njang. Maaih mienh camv haic gorngv ninh mbuo jorm hnyouv haic. Ninh mbuo haiz oix bun Ziouv nyei hnoi daaih taux. Aa^motv gorngv, Zuov jienv Ziouv nyei hnoi wuov deix oix zuqc kouv aqv. Ih zanc mienh gorngv, Se gorngv Ziouv daaih nor, za'gengh longx haic. Mv baac ninh mbuo nor, naaiv se buatc hnangv jangx jorm hnyouv nyei mienh gorngv nyei waac nor. Wuov norm hnoi daaih taux, ninh haiz maiv a'hneiv hnangv ninh mbuo hnamv jienv wuov nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Aa^motv longc nyei waac, Ziouv nyei douc waac mienh, Yo^en, duqv gorngv taux naaiv deix jauv-louc. Ziouv nyei douc waac mienh jiex mingh wuov deix yietc zungv gorngv taux Ziouv nyei hnoi. Maaih ziex dauh hnamv daaih gorngv Ziouv nyei hnoi se dongh 1000 hnyangx. Yo^en gorngv jienv mengh nyei, wuov norm hnoi se hmuangx nyei hnoi, maiv zeiz njang. Tin-Hungh jiez gorn siemv yaac siemv jienv mingh taux Giduc daaih liepc ninh nyei guoqv yiem naaiv baamh gen. Maaih dauh baav porv mengh Ging-Sou nyei mienh gorngv, I^saa^laa^en Mienh gorngv waac huotv Tin-Hungh nyei hnoi, ninh mbuo kungx ei jienv Mose nyei leiz-latc nyei leiz zoux hnangv. Mv baac ninh mbuo baaix miuc-fangx. Naaiv se kungx benx mbuoqc zaangc nyei jauv hnangv. Se hnangv dauh baav mienh mingh jiu-baang nor, naaiv deix leiz-nyeic maiv maaih haaix nyungc longc jienv. Maaih ziex dauh mienh mingh ceng Ziouv mv baac ziex norm jiu-baang daic mi'aqv. weic zuqc maiv maaih haaix nyungc gauh camv ei jienv jiu-baang nyei leiz-nyeic. Naaiv buatc za'gengh nzueic nyei, kuh muangx nyei. Mv baac meih mbuo fai meih nyei maengc za'gengh goiv yienc nyei fai? Naaiv se dongh meih haih dorh mingh longc yiem meih nyei ziangh maengc nyei fai? Longc jienv haic se goiv yienc mbuo nyei maengc. Ging-Sou nyei waac za'gengh oix zuqc goiv yienc mbuo nyei maengc. Maiv zeiz mbuo zoux ei jienv leiz hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo doqc Ging-Sou, muangx Ging-Sou, hoqc Ging-Sou, Ging-Sou duqv goiv yienc mbuo nyei eix, duqv goiv yienc mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Se gorngv Ging-Sou dongh mbuo doqc, dongh mbuo hoqc maiv duqv goiv yienc mbuo nyei maengc nor, se maiv lamh longc. Aa^motv gorngv mbuox wuov deix mienh, meih mbuo jorm hnyouv ei jienv buoqc zaangc nyei leiz-nyeic zoux, mv baac meih maiv za'gengh hiuv duqv Tin-Hungh, meih yaac baaix miuc-fangx. Ziouv nyei hnoi maiv zeiz dongh meih za'gengh qiemx zuqc nyei lorqc. Naaiv maiv zeiz benx njang nyei hnoi, se benx hmuangx nyei hnoi. Meih oix zuqc jiex siouc kouv nyei ziangh hoc liuz, Ziouv nyei hnoi cingx daaih taux. Meih qiemx zuqc liemh zeih bieqc 1000 hnyangx mv baac naaiv se maiv zeiz oix cuotv daaih nyei sic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo sienx gorngv jiu-baang maiv zuqc buangh zuqc domh zeqc naanc, horpc zuqc hiuv duqv gorngv mbuo maiv haih simv duqv cuotv yietc zungv zuqc siemv nyei sic. Maaih deix hnamv daaih duqv bieqc tin-dorngh liuz cingx daaih buangh domh zeqc naanc. Weic haaix diuc? Weic zuqc yiem 2 Ko^lin^to 5 zaang 9 mingh taux 10 yiemc Baulo gorngv, gauh camv jiex maiv gunv mbuo yiem naaiv seix zaangc nyei sin fai yiem tin-dorngh nyei sin, mbuo oix zoux horpc Ziouv nyei hnyouv, weic zuqc mbuo yietc zungv oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Yiem Giduc nyei nza'hmien eix leiz se maiv zeiz wuov norm ndongc wuov domh weic mbapv baeqc nyei, mv baac dauh dauh Giduc mienh oix zuqc daaih taux Giduc nyei nza'hmien, ziux dauh dauh mienh yiem baamh gen nyei sin zoux longx fai ciouv, Giduc ziouc winh bun ninh mbuo. Naaiv se siemv weic duqv njoux fai? Maiv zeiz oc, mienh muoz-doic. Baulo gorngv, weic zuqc maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv cuotv liuz liepc ziangx wuov norm se Yesu Giduc. 1 Ko^lin^to 3 zaang 11 yiemc. Maiv maaih haaix dauh haih liepc ganh norm gorn-ndoqv. Yiem naaiv norm gorn-ndoqv maaih deix mienh longc jiem fai longc nyaanh fai jaaix nyei la'bieiv ceix. Maaih deix longc ndiangx fai miev fai mbiauh nqaauv ceix. Taux siemv zuiz hnoi gorqv-mienh zoux nyei gong oix biux mengh cuotv daaih, weic zuqc wuov norm hnoi douz oix seix dauh dauh nyei gong hnangv haaix nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv haaix dauh yiem naaiv norm liepc ziangx nyei gorn-ndoqv ceix jiez daaih nor, zuqc douz buov yaac maiv zieqc nor, wuov dauh oix duqv zingh nyeic. Mv baac haaix dauh zoux nyei gong zuqc douz zieqc nzengc nor, wuov dauh nyei zingh nyeic ndortv mi'aqv. Ninh ganh aeqv, duqv njoux, mv baac hnangv yiem douz biaux cuotv daaih nor. Se gorngv mbuo maaih qangx, mbuo aengx nzuonx mingh mangc 1 Ko^lin^to 3 zaang 12 mingh taux 15 yiemc, duqv gorngv taux naaiv deix jauv. Weic naaiv ziouc oix gorngv, maiv gunv maaih ziex dauh mienh duqv njoux mi'aqv, dongh ninh mingh taux tin-dorngh wuov zanc, mv baac yaac maaih douz-sioux congx jiex nyei qiex. Yiem naaiv baamh gen dauh dauh mienh zoux nyei sic, ninh nyei sin zoux nyei, ei jienv naaiv baamh gen mienh zoux nyei, se weic ih zanc zoux bun ninh buangv hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem naaiv baamh gen oix zuqc seix mangc, se maiv lamh longc se gorngv duqv eix zoux daaih gorngv ninh hietv hnyouv Giduc daaih nyei. Gengh zien nor, mbuo mingh taux tin-dorngh liuz yaac hnamv gorngv, mbuo maiv zeiz yiem domh zeqc naanc jiex liuz ziouc duqv njoux. Se gorngv mbuo samx mangc Baulo gorngv nyei waac, ninh aengx gorngv, Yiem Ziouv nza'hmien ninh gorngv taux yiem Giduc nyei nza'hmien. Yie mbuo hiuv duqv gamh nziex Ziouv nyei se hnangv haaix nor, yie mbuo ziouc kuinx mienh. Yie mbuo hnangv haaix nor Tin-Hungh hiuv nzengc. Yie yaac hnamv daaih yiem meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo yaac hiuv duqv yie. Da'nyeic Ko^lin^to da'5 zaang 11 yiemc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv meih hnamv daaih Ziouv bun zingh nyeic njaaux Ging-Sou fu'jueiv wuov deix fin-saeng, weic zuqc 15 hnyangx jiex daaih ninh maiv guangc jiex njaaux fu'jueiv. Yie hnamv daaih naaiv se maiv longc jienv yietc deix. Yie hnamv daaih meih yiem biauv, meih zoux saeng-eix wuov zanc, meih nyei yiem laangz dorngx, meih zoux nyei sic, meih yiem naaiv baamh gen zoux nyei yietc zungv sic, oix yiem Ziouv nyei nza'hmien. Ih zanc meih oix mingh tin-dorngh nyei fai? Meih zoux nyei nyungc-nyungc sic horpc nyei fai? Baulo fiev jienv gorngv, Da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 31 yiemc, se gorngv mbuo zaah ganh nyei hnyouv ndaangc ziouc maiv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz. Weic naaiv zoux bun mbuo oix nyiemc nzengc yietc zungv zuiz bun Ziouv. Se gorngv yie maiv hnangv naaiv nor zoux, maaih hnoi yiem wuov tin-dorngh Ziouv oix liuc leiz taux naaiv deix sic. Se gorngv mbuo maiv duqv nyiemc mbuo nyei zuiz bun Tin-Hungh, yiem Ziouv nyei hmien, yiem Ziouv nyei nza'hmien, Ziouv oix liuc leiz naaiv deix sic. Se gorngv meih ih hnoi meih haiz ga'qiex maiv benx fai maiv haih zoux kuv zorng-zengx, fai gorngv ganh dauh sienx Ziouv nyei mienh, meih hnamv daaih yiem Giduc nyei nza'hmien, ninh oix ceng meih fai? Ziouv oix siemv naaiv deix sic. Yiem tin-dorngh naaiv deix maanc sic oix zuqc zorc longx nzengc. Naaiv se dongh yiem Ziouv nyei nza'hmien bun ninh siemv. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, mbuo oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo, dongh mbuo maaih maengc, dongh mbuo corc ziangh jienv nyei ziangh hoc. Aa^motv baeng zaqc gorngv wuov deix mienh, ninh gorngv, oix zuqc guangc njiec maiv lamh longc nyei sic. Oix zuqc zuov Ziouv nyei hnoi. Wuov norm hnoi se hmuangx nyei hnoi, maiv zeiz njang. Naaiv se dongh domh zeqc naanc nyei hnoi, dongh meih oix zuqc buangh nyei hnoi. Se gorngv meih sienx Ziouv nyei mienh nor, maiv zuqc naaiv deix hnoi nyieqc, mv baac oix zuqc yiem Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Yie hnamv daaih naaiv se maiv zeiz hnangv dauh baav mienh hnamv daaih kungx maaih njien-youh baengh orn hnangv. Mienh muoz-doic aac, weic naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ziouv Yesu korv-lienh nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien mbuo kaux bangc Ziouv Yesu nyei nziaamv, benx Tin-Hungh nyei en bun taux mbuo. Aa^motv da'5 zaang 19 yiemc Ging-Sou gorngv, hnangv mienh biaux sienh buangh zuqc njiepv, fai hnangv mienh bieqc biauv dorh buoz maan njongc ziouc zuqc nangh ngaatc. Yiem Ging-Sou, Aa^motv se benx longx haic nyei yietc dauh douc waac mienh. Ninh longc waac-beiv yaac longc naaiv baamh gen nyei waac. Ninh zorqv yiem naaiv lungh ndiev pou-tong nyei sic daaih zoux nyungc zeiv, weic bun mienh haih bieqc hnyouv yaac mengh baeqc. Yiem naaiv gorngv taux mingh saau lomc ndiev nyei mienh, liemh zeih maaih sienh gan jienv ninh nyei nqa'haav nqaang daaih. Ninh tiux biaux sienh, yaac aengx buatc jiepv hungx jienv daaih lorz ninh, aengx gorngv duqv yietc nyungc, se gorngv meih qiemx zuqc Giduc daaih weic bun meih biaux ndutv naaiv baamh gen nyei sic, se hnangv meih yiem jienv douz-nzauc gu'nyuoz nyei domh caeng-mbeix nor. Ninh buatc jiepv hungx jienv ninh daaih, ninh ziouc tiux jienv biaux nzuonx taux biauv daaih. Fai hnangv mienh bieqc biauv dorh buoz maan njongc ziouc zuqc nangh nyorqv. Se gorngv sienh fai jiepv ngaatc ninh, zungv gauh longx, zeiz nyei fai? Zungv gauh longx zuqc nangh doqc nyorqv ninh. Aa^motv gorngv, yiem naaiv baamh gen mbuo oix zuqc haaix nor faix fim mbuo nyei maengc. Sienx Giduc nyei mienh ziouc duqv njoux mi'aqv, weic zuqc Giduc nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv mbuo maiv duqv liuc leiz taux mbuo nyei zuiz nor, Ziouv ganh liuc leiz mbuo nyei zuiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv oix hnangv naaiv nor zoux. weic zuqc Ziouv cing-nzengc haic yaac za'gengh baengh fim haic. Yiem tin-dorngh nyungc-nyungc yaac longx nzengc. Hnangv naaic meih caux yie mingh yiem naaic nor, ih jaax hnoi maaih mienh camv haic maiv gaengh hiuv duqv naaic norm dorngx. Maiv maaih mienh duqv hietv hnyouv taux ganh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh tengx mbuo liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Aa^motv da'5 zaang 20 yiemc Ging-Sou gorngv, Ziouv nyei hnoi se hmuangx maiv zeiz njang, matc jieqv nyei hmuangx, maiv maaih yietc deix njang. Ziouv nyei hnoi jiez gorn se Ziouv siemv, ih zanc maiv gaengh daaih taux I^saa^laa^en Mienh. Mv baac Ziouv nyei hnoi gauh camv se siemv zuiz nyei ziangh hoc. Ziouv nyei hnoi se liemh Giduc daaih da'nyeic wuov nzunc, aengx caux yiem naaiv baamh gen nyei 1000 hnyangx. Dongh Ziouv Yesu aengx daaih nyei wuov hnoi benx dongh Ziouv nyei hnoi, weic daaih dingc lungh ndiev mienh nyei zuiz. Yiem wuov norm ziangh hoc se dingc zuiz nyei ziangh hoc. Weic naaiv mbuo mouz laanh mienh taux wuov norm hnoi, mbuo dauh dauh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien dingc zuiz. Cingx daaih oix zuqc mbenc ziangx mbuo nyei maengc taux wuov norm hnoi, mbuo maiv zuqc Ziouv Tin-Hungh dingc mbuo nyei zuiz. Aa^motv da'5 zaang 21 mingh taux 23 yiemc. Yie siouc maiv duqv meih mbuo nyei zipv, yaac maiv a'hneiv meih mbuo gapv zunv jiex zipv nyei wuic. Maiv gunv meih mbuo fongc horc buov ziec nyei ga'naaiv caux ziec nyei laangh ziqc yie maiv zipv. Maiv gunv longc junc jiex nyei saeng-kuv zoux ziec weic jiu tong nyei ga'naaiv, yie liemh maiv mangc. 23 yiemc. Dorh meih mbuo baaux nzung nyei qiex mingh nqoi. Meih mbuo patv daanh baah nyei qiex yie maiv oix muangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv mbuox mbuo nor, za'gengh nzauh haic nyei ziangh hoc. Ging-Sou gorngv, Yie siouc maiv duqv meih mbuo nyei zipv, maiv a'hneiv meih mbuo gapv zunv jiex zipv nyei wuic. Se gorngv mbuo maiv duqv liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc, kungx zoux ei beih zaangc maaih nyei zipv fai fongc horc nyei ziec, Ging-Sou gorngv, Zorqv nqoi. Maiv gunv meih longc junc jiex nyei saeng-kuv ziec bun Tin-Hungh, Tin-Hungh gorngv, Yie liemh maiv mangc. Tin-Hungh gorngv, Meih gunv dorh baaux nzung nyei qiex mingh nqoi. Meih patv nyei daanh baah yie maiv oix muangx. Weic haaix diuc Tin-Hungh hnangv naaic gorngv? Naaiv bun cing gorngv mbuo maiv duqv liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Mbuo nyei maengc maiv puix Ging-Sou nyei waac nor, maiv ei jienv Ziouv nyei Ging-Sou njaaux nor, maiv gunv mbuo zoux nyei hnangv beih zaqc hnyouv njuotv zoux nyei jauv, Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv. Weic naaiv I^saa^laa^en yiem Aa^motv nyei ziangh hoc yaac hnangv naaic. Tin-Hungh cingx daaih kuinx ninh mbuo oix zuqc mbenc ziangx, liuc leiz ziangx, ziepc zuoqv nyei zoux ei jienv Ging-Sou nyei waac, maiv zeiz beih zaqc hnyouv njuotv nyei jauv. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv hnangv naaic mbuo hnamv taux mbuo sienx Ziouv nyei mienh, mbuo sienx Ziouv nyei Giduc mienh, mbuo maaih zipv maaih wuic, mbuo fongc horc ziec nyei ga'naaiv, mbuo fongc horc bun Tin-Hungh, mbuo baaux nyei nzung, mbuo patv daanh baah nyei qiex, longc daanh baah patv, longc ziex nyungc zoux leiz-baaix nyei jauv, Tin-Hungh a'hneiv fai maiv a'hneiv? Naaiv longc jienv haic bun taux mbuo. Weic naaiv se gorngv mbuo maiv duqv ziepc zuoqv nyei ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac nor, mbuo zoux nyei yietc zungv se maiv lamh longc. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh maiv zipv, Tin-Hungh liemh maiv oix mangc, Tin-Hungh liemh maiv oix muangx. O hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv tov Ziouv korv-lienh tengx mbuo, bun mbuo zoux nyei ndau wuov nyungc-nyungc ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Se gorngv mbuo hnamv taux Aa^motv nyei ziangh hoc, Tin-Hungh longc Aa^motv daaih kuinx I^saa^laa^en Mienh mbuox taux ninh mbuo nyei maengc leih go Tin-Hungh nyei waac ndongc haaix. Ninh mbuo ei jienv leiz nyeic zoux, mv baac ninh mbuo maiv maaih ziepc zuoqv hnyouv. I^saa^laa^en Mienh maaih leiz nyeic longx haic. Ninh mbuo zoux ei jienv leiz nyeic, mv baac ninh mbuo nyei hnyouv leih go Tin-Hungh. Mienh muoz-doic aac, mbuo zoux leiz-baaix ei jienv leiz nyeic fai? Mbuo doqc Ging-Sou, mbuo muangx hoqc Ging-Sou ei leiz nyeic fai? Fai mbuo nyei hnyouv ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh? Se gorngv mbuo zoux ei leiz nyeic nor, fai zoux ei leiz, mv baac hnyouv leih go Tin-Hungh, maiv duqv ziepc zuoqv nyei nor, Mbuo zoux nyei nyungc-nyungc se maiv lamh longc, Tin-Hungh maiv zipv. Ziouv nyei mienh oix zuqc hiuv duqv ninh mbuo nyei sienx fim zien nyei, maiv zeiz jaav nyei sienx fim. Meih oix zuqc hiuv duqv gorngv meih nyei sienx fim za'gengh zien yiem Tin-Hungh. Oix zuqc za'gengh sienx, yaac za'gengh oix zuqc goux longx sienx fim. Sienx fim se maiv zeiz zoux nduov mienh nyei sic, mienh muoz-doic. Sienx fim maiv zeiz zoux weic duqv hmien, fai weic oix bun mienh ceng meih gorngv meih benx hnamv Tin-Hungh nyei mienh, fai meih benx fin-saeng, meih duqv muangx Ging-Sou nyei waac, meih doqc Ging-Sou, meih zoux leiz-baaix, weic bun mienh ceng mbuo. Se gorngv hnangv naaic, se benx nduov mienh nyei jauv hnangv. Maaih ziex dauh mienh gorngv, laaix meih m'zing maengh, meih cingx daaih sienx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, zien hnamv nyei loz-gaeng doic aac, se gorngv hnangv meih nyei m'zing maengh sienx nor, Tin-Hungh maiv zipv. Sienx fim se oix zuqc ei jienv zoux. Yaagorpc gorngv, se gorngv sin maiv maaih qiex, meih ziouc daic mi'aqv. Sienx fim yaac fih hnangv nyei. Maiv zeiz ei jienv zoux se maiv lamh longc, hnangv daic mi'aqv nor. Yaagorpc 2 zaang 26 yiemc. Sienx fim maiv ei jienv zoux se hnangv daic mi'aqv nor. Baulo gorngv mbuo duqv njoux se weic zuqc ei jienv zoux. Naaiv deix yietc zungv se longc jienv haic. I^saa^laa^en Mienh se zoux jienv zuiz yiem ninh mbuo baaix miuc-fangx, yaac ei jienv Mose nyei leiz zoux. Yiem naaiv Tin-Hungh gorngv, Yie siouc maiv duqv meih mbuo nyei zipv, yaac maiv a'hneiv meih mbuo gapv zunv jiex zipv nyei wuic. Mbuo ceng Ziouv wuov zanc mbuo haiz a'hneiv haic, zeiz nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv maiv yiem naaic nor, meih hnamv jiex nyei fai gorngv Tin-Hungh a'hneiv meih zoux nyei sic fai? Se gorngv Ziouv daaih meih nyei jiu-baang caux yie nyei jiu-baang nor, meih hnamv daaih Ziouv buatc hnangv haaix nor? Ziouv a'hneiv meih zoux leiz-baaix nyei fai? O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, maiv dungx zoux eix leiz hnangv, mv baac oix zuqc ziepc zuoqv hnyouv, oix zuqc ei jienv zoux, oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh, kaux Tin-Hungh, yaac bun Ging-Sou nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Maiv zeiz hnangv Yiutai Mienh dongh Tin-Hungh kuinx ninh mbuo. Ninh mbuo ei jienv Mose nyei leiz zoux mv baac ninh mbuo corc aengx baaix miuc-fangx, zaangc i dauh zienh. Weic naaiv Tin-Hungh cingx daaih bun ninh mbuo nyei leiz-latc gorngv maiv dungx zaangc ganh dauh zienh. Mienh muoz-doic jangx duqv nyei fai? Dongh I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung daaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo yiem Sinaai Mbong wuov zanc, Mose mingh zipv leiz 10 diuh lingc, baeqc fingx nyei ga'ndiev liepc ngongh, liepc zienh daaih zaangc, bun Aalon zoux norm zienh, ninh mbuo jiem ngongh daaih weic zaangc. Maiv gunv ninh mbuo gan jienv Tin-Hungh daaih mv baac ih zanc ninh mbuo mingh hnyouv mingh hnamv taux jiem ngongh, hnamv taux ga'nyiec nyei zienh. Weic naaiv Tin-Hungh maiv a'hneiv. Mienh muoz-doic aac, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh fih hnangv nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo benx Giduc Mienh sienx Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh korv-lienh njoux mbuo nyei maengc, mbuo nyei hnyouv corc hnamv taux loz-hnoi sipv mienv nyei jauv fai? Fai mbuo nyei hnyouv corc hnamv taux loz-hnoi nyei maengc, corc aengx maaih hnyouv oix zoux zuiz hnangv loz-hnoi fai? Se gorngv hnangv naaic, Tin-Hungh maiv haih a'hneiv mbuo nyei maengc. Weic naaiv mbuo zuqc tov Tin-Hungh tengx korv-lienh, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv hnyouv, goiv yienc mbuo nyei maengc ei jienv Ging-Sou njaaux dorh mbuo nyei maengc. Aa^motv 5 zaang 24 mingh taux 26 Ging-Sou gorngv, Oix zuqc bun baengh fim nyei jauv liouc njiec hnangv ndoqv nor, yaac bun zoux horpc nyei jauv hnangv yietc liuz maiv nqaai nyei ndoqv. 25 yiemc. O I^saa^laa^en nyei zeiv-fun aah! Meih mbuo yiem deic-bung-huaang wuov deix 40 hnyangx, dorh fongc horc nyei caux ziec nyei ga'naaiv fai? Meih mbuo ziouc gaeng meih mbuo nyei hungh, Sakv^kutv Zienh, caux Kai^wan Hleix nyei zienh, dongh meih mbuo weic ganh zoux daaih nyei miuc-fangx. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, yiem deic-bung-huaang, I^saa^laa^en buoqc zaangc ga'nyiec nyei zienh. Naaiv deix zienh bun ninh mbuo zaangc, mv baac ninh mbuo buatc mienh baaix miuc-fangx, ninh mbuo yaac caux jienv baaix. Zaangc Molekv Zienh ninh mbuo yaac caux jienv zaangc. Ninh mbuo oix zuqc buov fu'jueiv ziec ninh mbuo nyei zienh. Wuov deix fu'jueiv nyiemv nyei qiex za'gengh mangc duqv gamh nziex haic. Tin-Hungh gorngv taux leiz-baaix hnoi, meih mbuo daaih jiu-baang weic ceng yie, mv baac maiv gaengh taux leiz-baaix hnoi, yiem biauv wuov zanc, meih baaix Molekv zienh, meih zaangc hnyouv hlo nyei jauv, meih ganh nyei zinh nyaanh, meih ganh nyei mengh dauh, meih zaangc miuc-fangx, meih zaangc zinh nyaanh, meih zaangc ziex nyungc. Taux leiz-baaix hnoi meih cingx daaih zaangc Tin-Hungh. Se gorngv hnangv naaic nor, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Yie hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se maiv zeiz mborqv lorh mborqv nzox kuv muangx haic nyei qiex, fai zunh doz mienh longc kuv muangx haic nyei waac biopv sei. Mv baac meih caux yie oix zuqc souv jienv Giduc nyei nza'hmien bun ninh siemv. Meih caux yie oix zuqc souv jienv Tin-Hungh nyei nza'hmien bun ninh siemv. Yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo zoux hnangv haaix, mbuo hnangv haaix nor maaih maengc hnangv haaix, oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc bun Ziouv Tin-Hungh siemv. Gorngv mbuo za'gengh duqv ziepc zuoqv nyei gan longx Tin-Hungh, ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, naaiv se longc jienv haic bun taux mbuo nyei maengc. Naaiv se dongh Aa^motv kuinx I^saa^laa^en Mienh nyei waac, bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Maiv zeiz hnangv naaic nor, ninh mbuo zoux nyei Tin-Hungh maiv a'hneiv, maiv zipv. Fih hnangv nyei, mienh muoz-doic aac, mbuo yaac zuqc liuc leiz mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc yiem mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Aa^motv da'5 zaang 27 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv yie oix guaatv meih mbuo jiex ndaangc Ndaa^matv^gatc Zingh mingh. Naaiv se Ziouv, dongh maaih mbuox heuc Nernh Jiex nyei Tin-Hungh gorngv nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh gorngv nyei waac, ninh oix guaatv hnyouv ngaengc nyei mienh. Ninh oix guaatv I^saa^laa^en jiex ndaangc Ndaa^matv^gatc Zingh. Se gorngv ninh mbuo ngaengc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, hoz nqaang I^saa^laa^en Mienh oix zuqc dingc zuiz. Ninh mbuo oix zuqc zorqv mingh zoux nouh, jiex ndaangc Ndaa^matv^gatc Zingh mingh. Naaiv se jiex daaih nyei jauv, jiex ndaangc Silie Deic-Bung, yaac jiex ndaangc Ndaa^matv^gatc Zingh, se dongh Ni^naa^we. Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh gorngv Atc^si^lie oix zorqv ninh mbuo mingh zoux nouh yiem Ni^naa^we. Ziouv jiex ndaangc gorngv ziangx, weic zuqc Ziouv longc Aa^motv kuinx I^saa^laa^en bun ninh mbuo goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv ninh mbuo ngaengc maiv muangx, Tin-Hungh za'gengh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Naaiv yaac za'gengh zien, mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo hnamv taux I^saa^laa^en zuqc zoux nouh yiem Ni^naa^we, weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Aa^motv kuinx nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz donv taux mbuo ih jaax hnoi nyei lungh ndiev. Mbuo doqc Ging-Sou nyei waac donv bun mbuo hiuv taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, Ziouv oix dingc maanc mienh nyei zuiz. Weic naaiv mbuo oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic maiv zuqc dingc zuiz hnangv I^saa^laa^en maiv muangx Aa^motv kuinx nyei waac, zuqc zoux nouh yiem Ni^naa^we Deic-Bung. Se gorngv ih hnoi mbuo muangx liuz naaiv deix kuv fienx, mbuo maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, maiv gaengh sienx kaux Ziouv Yesu nor, corc aengx baamz jienv zuiz mingh nor, mbuo yaac oix zuqc dingc zuiz. Ziouv oix guaatv mbuo, dingc mbuo nyei zuiz yiem deic nyuoqc. Naaiv se Nernh Jiex nyei Ziouv heuc gorngv kuinx nyei waac. Weic naaiv mienh muoz-doic aac, oix zuqc liuc leiz ziangx mbuo nyei maengc. Oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo corc maiv gaengh sienx Tin-Hungh, fai se gorngv mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo leih go Tin-Hungh nor, mbuo oix zuqc nzuonx daaih nyiemc zuiz, guangc zuiz, tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, kaux bangc Tin-Hungh, aengx sienx wuonv, sienx jienv taux Ziouv Yesu aengx daaih. Naaiv se porv mengh Ging-Sou yiem dienx taaih Aa^motv njaaux gorngv nyei waac. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mouz laanh mienh dongh ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux, yaac sienx kaux Ziouv Yesu Giduc. Mienh muoz-doic aac, ndaangc mbuo oix dingh njiec, oix longc naaiv norm ziangh hoc daux gaux lengc jeiv caux mienh muoz-doic daux gaux. Tov Ziouv korv-lienh ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx naaiv deix kuv fienx, bun mbuo za'gengh duqv zoix yungz daaih maaih maengc caux Ziouv Yesu juang maengc ziangh, mbenc ziangx taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, mbuo mv zuqc dingc zuiz ndortv deic nyuoqc, duqv caux ninh yietc liuz yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Weic naaiv bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlaang jiex Ziouv Tin-Hungh aac, meih za'gengh hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo maaih qangx duqv caux jienv hoqc hiuv naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Yie mbuo mangc taux Aa^motv kuinx I^saa^laa^en nyei waac. Naaiv deix zien waac za'gengh zoux ziangx. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Tin-Hungh nyei hnamv, dongh meih hnamv haic yie mbuo lungh ndiev mienh. Ih zanc yie lengc jeiv daux gaux weic muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, dongh a'hneiv koi hnyouv hoqc hiuv taux naaiv deix zien leiz. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic dongh muangx haiz naaiv deix porv mengh Ging-Sou nyei mienh muoz, bun Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv. Haaix dauh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nor, ih hnoi tov Ziouv korv-lienh tengx ninh mbuo, bun ninh mbuo koi hnyouv zipv Ziouv benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, mbenc ziangx ninh mbuo nyei maengc taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz dongh maaih hnyouv jorm hnyouv oix ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux nor. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih nyei Singx Lingh caux ninh mbuo dongh yiem, zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, bun ninh mbuo maaih qaqv haih hingh jiex zuiz, hingh jiex aapv eix, haih gan jienv Ziouv nyei zien leiz, mbenc ziangx Ziouv Yesu daaih nyei hnoi maiv zuqc siouc kouv, maiv zuqc ndortv deic nyuoqc, weic zuqc kaux bangc Ziouv Yesu, kaux bangc Ziouv Yesu nyei sin nziaamv weic nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Yie mbuo laengz zingh meih ih hnoi yie mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic guangc jienv ziangh hoc caux jienv muangx porv mengh Ging-Sou yiem naaiv dienx taaih orqc. Dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv ndau wuov mangc mingh da'luoqc zaang. Ih hnoi gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Tov Ziouv caux dongh yiem yaac ceix fuqv dauh dauh mienh muoz-doic. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuoqc naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台，泰国，清迈เมือง 有箱号 27，编码 5万。